saan aru, enne peatsi play-offe selline tugev mäng Krama vastu kulub vist marjaks ära? Tugevad mängud kuluvad alati marjaks ära, et sai proovile panna ennast ja mõned mängijad on meil puudu siin praegu, et nendena tuleb ka jõudu nagu mõtlen laanet ja et kui tema terveks saab, et siis on jälle, ma arvan, üks kõik juures, et sellega võib ülatada neid natukene võibolla. Saidki nüüd suurema mängukoormuse, ega Krama vastu igapäev niukest mängukoormust sa ei saa? Noh, juhu see tahteline, et raiti haigeks ja tuli mängida seal ikka. Millega nad enim surusid, et esimesel pool ajal olid nagu Petserovi mõned kolmesed olid, mis olid üllatuseks või? Ei olnud üllatuseks selles mõttes, et oli räägitud, et ega ta patrullib seal 45 peal ja ootab neid sööteid. Aga lihtsalt oma vigadest lasime, liiga vabalt lasime visata, et läksime appi valel ajal ja sealt tulid need mõned kolmesed. Aga muidu esimene pool, et millegi muuga me nagu minu arust hätta jäänud, et kiirünnakutega viskasid nad meile nagu rohkem muute kui liikumistega. Nüüd on näha ka, et ega sellise meeskonna nagu Krama vastu, ikka üks pikk mees Tomakoi on kulub marjaks ära meie meeskonnas. Loomulikult, et mina usun, et oli täna isegi parem kui Krama see pikk must, et muidugi on meile suuri jõud. Aitäh, Sander, ja järgmine mäng on juba Raplas. Aitäh teile.